Kingullermik eqqartukkanngooq ilaanni. Assut. Inuktitut erinarsoorluta, erinarsoorluta. Uanga puigungajappara qanoq erinarsortarneraat IBTG. Aana, IBTG-gimini siliirivi rinngilli. Uuputukuugumut nuusulujuvoru qunngullu. Aapatakaagama naasalajavara qangalla. Inuktituugunnalerpunga. Nuann'. Yay. Tassa ilaa kingullermik paasivarput oqaatsitta qanoq assigiinngitsoq. Iserit. Aa, unaana. Puigortuarlugu. Sunamita, sunamita, sunamita. Ilaa. Inuit oqaluttuartaaserput. Soorlu kingullermik? Naa, kingullermik naggueqatigiit inuit. Ja. Oqaatsivut eqqartorparput. Taava massakkut oqaluttuartaaserput. Okay. Tassa qanoq oqaluttuartarnersugut. Ilaa massakkut malugisinnaavat assakka ingerlaannaasakka atulerpakka. Ussersorluta. Ussersorluta. Aa. Tassa taanna inuit nalunnginneqaatigigaat. Filmitoqqani imaluunniit nipeqanngitsuni isiginnaaraanni oqaluttuaq paasineqarsinnaasarpoq suna pineqarnersoq, soorlu qajartorluni, puisi inaluaa suliaralugit, imaattoq qapiarluni, taamaasilluta paasisinnaasarparput suna eqqartorneqarnersoq. Taamaattumik qanga inuttut oqalunngikkaluartut, tassa immaqa massakkut oqarutta kalaallisut oqalunngikkaluartut, allamiumik oqaloqateqarlutik imminnut paaseqatigiissinnaasarput ussersorneq atorlugu. Tassa inuit oqaluttuartariaaserput tassaniikkami. Uanga aamma eqqarsaatigisaqarpunga. Kisianni naluara allamiut paasissaneraatigut. Arlaannik aperinnga. Sara, nererusuppit? Sara, ajunngilatit? Sila qanoq innersoq nalunngiliuk? Ilaa Noah. Paasivinga? Uanga tullia. Ho, ho. Issiavit? Nikorfavit? Issiavit? Nikorfavit? Aa, imannaguna ata apereqqinnga. Ho, ho. Issiavit? Nikorfavit? Ajunngilatit? Illimmi sila qanoq innersoq nalunngiliuk? Ilaa Noah. Oqaatsigut atunngikkaluarlutigit aalasariaaserput aamma ussersoriaaserput atorlugu oqaloqatigiilluta. Nalunngiinnarpara sila allaaqqittoq. Kisianni imaassinnaavoq issittoq, imaassinnaavoq kiannerulaartoq. Ilaa. Kisianni naluara. Uanga oqaluttuartariaaserput pillugu uanga paasisaqarnerorusukkaluaq. Uangalu. Ilanngutassiaq takulaariarta. Qaa? Inoqatikka, uani ilanngutassiami eqqartussavakka inuit oqaluttuartaaserput. Imannak oqaluttuatoqqat aalajangersimasut pulaffiginngikkaluarlugit, kisianni sooq qanga inuit kinguaariinniit kinguaariinnut oqaluttuartarsimanerat aammalu sooq taamannak oqaluttuartarsimanerat eqqartulaassavakka. Oqaluttuatoqqanik ingerlatitseqqiisarneq inuit upperisatoqaanniit inooriaasitoqaanniillu aallaaveqarpoq. Taakkulu oqaluttuatoqqat utoqqaat oqaluttuarisartagaat kinguaariinniit kinguaariinnut ilinniutissatut qaammarsaasussatullu atorneqartarsimapput. Tamakku oqaluttuatoqqat qanga ulluinnarsiutaasimasut, maanna qanga inooriaatsimut periusitoqqanullu ilinniutissatut immaqalu aamma iluaqutissatut atorneqartalersimapput. Oqaluttuatoqqat tassaapput qangarsuaq upperisarsimasavut uanilu inuttat, misigisat, anersaakkulluunniit upperisatoqqat malillugit inooriaatsimik imaluunniit maleruagassanik takutitsisut. Tassa oqaluttuaq imaluunniit unikkaaq inooriaasitoqaq malillugu inuiaqatigiinnut tullissanut ingerlateqqinneqartarpoq, sunaagaluartoq oqaluttuaq nalunngisaq ingerlateqqinneqartarluni. Immaqa ilaanni takorluugaannaallutik tupinnarsinnaagaluartut, allanulluunniit immaqa aamma upperiuminaassinnaagaluartut, amerlanerpaartaatigut pissutsit pingaartut pillugit oqaluttuartuusarput. Oqaluttuatoqqat tamaasa eqqarsaatigalugit inuit oqaluttuatoqaat unikkaavilu aliikkutaallutillu ilitsersuutaapput. Ajortoq ajunngitsorlu takutinniarneqartarput, ingammik qanga inuit angakkortalissuugallarmata. Oqaluttuatoqqalli aamma oqaluttuarnikkuunnaanngikkaluartoq, kisianni aamma qilaatersornikkut, inngernikkut, qitinnikkut, qiperuinikkut, eqqumiitsuliornikkullu oqaluttuarineqartarsimapput. Tassanilu oqaluttuat naatsut imartoqisulli oqaluttuarineqartarput, silarsuup nunarsuullu inuuffigisatta qanoq nalunartoqarsinnaatigineranik tikkuussisut, soorlu qilak, inunngornerit, asanninneq, piniarneq, nerisassanik avitseqatigiinneq, utoqqarnut inunnullu ataqqinninneq, amerlasuunik nuliaqarneq, toqu, toqutsineq, inuunerullu kingorna susoqassaneranut nalorninerit. Oqaluttuatoqaativut soorlu aamma pinngortitamut qaninnerulernissatsinnut tikkuussisartut. Qangami inuit pinngortitamut ima qanitsigisimatigipput, allaat ilaanni uumasut tusaallugillu oqaloqatigisarsimavaat. Taamaammanngooq piniartut puisit aarrilluunniit eqqartoraangamikkit kumannik quperlunilluunniit taasarsimavaat, imaluunniit tuttut avinngarnik taasarsimavaat paatsiveerussarniarlugit, taakkuugamimmi inuunissaannut nerisassat pisariaqavittut. Upperisatoqatsinni ilaapput silarsuit allat akornatsinniittut, soorlu immap iluani silarsuaqartoq, nunarsuup iluani silarsuaqartoq, qilammi aamma silarsuaqartoq. Angakkut ima pissaaneqartarsimatigipput allaat toornillutik sinnattut silarsuaannut angalasarsimallutik angakkuunngitsut angusinnaanngisaannut imaluunniit aatsaat toqoreerunik angusinnaasaannut. Uani ilanngutassiami sammereerpara qanga oqaluttuartaaserput taassumalu oqaluttuassartaata ilamininngua. Assut ila paasisaqarnaq. Assut, assut. Nuann. Tassa nuannertoq taamanna paasisaqartuaannarluni. Taavalu paasiniaajuaannarsinnaalluni. Ila. Uanga oqaluttuatoqaatitsinnik nalunngisaqarpunga oqaluttuarisinnaasannik. Aa, suna? Tassa niviarsiaqqat marluk arfermiit aammalu nattoralimmiit aallarussaanerat. Taamaallutinngooq. Niviarsiaqqat marluk sissami inuusaruttorlutik, pinnguaruttorlutik. Tassanngaannaq aappaa oqarsimavoq: Uanga una arferujussuaq, uanga taanna ataataatikkusuppara. Taava aappaa akisimavoq: Uanga una nattoralissuaq, uanga taanna ataataatikkusuppara. Tassanngaannarlu taava taanna arfersuaq uummariartulerpoq, uummariartulerpoq, uinilluni, mattanilluni, taamaaseriarlugu niviarsiarannguup aappaa aallarullugu qeqertamukaappaa. Taavalu nattoraliup timmiarsuugami ilaa angisoorujussuugami. Sulorujussuugami. Sulorujussuaqarluni. Niviarsiaraq tigoriarlugu aamma qaqqamukaappaa. Soorunami nunaqqataasa ujaraluarlugu, ujaraluarlugit, ujaraluarlugu, ujaraluarlugit, naluaa sumiinnersut. Taava kisianni taanna niviarsiaraq qaqqamiittoq sanasaqattaarsimavoq perlaasarluni, takisoorujunngortilluni, takisoorujummik, taava taassuma nattoraliup aperisarsimavaa: Illit una suliuinnarpit? Aa, piniaraangavit una atortagassat. Kisianni sumut atorniarlugu? Sunaaffa innaminngaanniit ammukaleruni Ningiffissani taanna atorniarlugu ningileruni. Silatoq. Ila. Taava tinginerani ingerlavoq, ammukapallappoq, taava arpaannaq nunaqarfimminukarpoq. Taamaaseriarluni aamma niviarsiaqqap aappaa sallulluni anartarfiliartuusaariarluni quilertugaanna. Uannoq quinnarit, arfik taamanna oqarsivoq. Ila. Naamik, ikani quissuunga. Quinnarit uannut, taamanna oqarsimavoq. Taava qilerniarit, qimaannginniassuutit. Taava imminut qilerpoq. Sunaaffali maluginngisaani ujaqqamut qilersimanga. Taava ujara oqarfigivaa: Uteqqilerpunga. Ujara taamanna oqarfigivaa: Uteqqilerpunga. Taamanna assinganik oqassuutit. Taava arferup aperisimavaa: Qaqugu uterniarpit? Taava sunaaffa arnaq taanna qimaareersimasoq. Taava ujara taanna akivoq: Uteqqilerpunga. Taava sunaaffa ingerlamut tamaat paasilersimagamiuk tassa niviarsiaraq qimaasoq. Arfersuaq taanna sukkasoorujorujorujussuarmik ingerlalluni nunamut apuuttorlu. Tassunga majorallassimavoq taanna arfersuaq. Taamaaseriarluni saaniinnanngoqqilluni. Taava taanna aamma oqarpunga aamma nattoralissuaq ingerlasoq. Nattoralissuaq ammukarami, ammukarami. Taava inuup oqarfigaa: Aluu, nattoralik. Pitsaasaarfigalugu ila. Atagu sulussuatit takutilaariakkit, taannagooq tassa. Sulussuanik takutilerpaa. Tulluusimaarluni. Tulluusimaarluni. Taava pisisiminni timmia taanna toqullugu. Taavagooq taakkua meeqqat marluk inuusaraangamik oqaqqinngillat taamannak uumasut taakkua ataataritinniarlugit. Ila oqaluttuarlunga assakka atorujussuarikka malunnaq. Malunnartorujussuuvoq. Uanga misilillara, kisianni naluara ilittut pikkoritsigissanerlunga. Misiligu? Aap. Ujarlilaarlunga. Inuit oqaluttuaataat. Aajuna arfik nattoralillu. Tassa taanna oqaluttuarisara. Ia, aajuna. Taava allamik ujaassaanga. Aana. Sassuma arnaanut pulaarneq. Taava qanoq iliussagaluarpunga. Sassuma arnaatut nujakkaarujussuussaguma. Illit tassa nammineq naalagaavutit. Illaareerparmamigooq, ila sassuma arnaa illaarneqarami, isumaluttorujussuulluni. Piniagassaarullugu nuna tamaaviat. Taava massakkut illit isumagissisimasoq. Nujarillunga. Qanormaanna oqarpa? Taava aamma piniagassat tamaasa aniseqqippaat nammineq tiguminnikuugaluarlugit. Aajuna nuannaartorujussuuvoq. Naak, aamma tammarpara. Aana. Aajuna. Aana. Kukkuvunga. Aajuna. Yay. Taava. Naammassimmat Sassuma arnaata oqarfigaa: Aa, qujanaq. Qangarsuarli salinneqarama. Taamatut. Tassa taamatuffaarit. Sassuma arnaa eqqaamagussiuk. Salinneqarpoq. Nujagissorujussuarlu. Ila qileqqagaluarlutik kisianni ussersornerni takusinnaavarput nujarsuatit taama napassukkit. Ia, nujarsuakka. Tassa taama ussersullaqqitsigaangat uagut. Oqaluttuaq suugaluarpalluunniit ussersornikkut ilumoorpasitsilersinnaavarput. Uanga oqaluttuamik takusaqarusuppunga. Suna? Anganguujunnguaq. Ia, taanna takutigu. Ila. Qangarujussuaq inuit nunaanni piniakkat kisiisa inuussutaagallarmata, amii kisiisa atisarineqartarallarmata, orsumillu kiassaateqarlutillu qaammaqquteqarallarmata, Anganguujunnguaq anaananilu ataatanilu nunaminni eqqissillutik inooqatigiipput. Anganguujunnguaq qatannguteqanngilaq. Ataataa piniariarluni aallaraangat anaanaata kisiat ilagikkajuppaa. Taamaattumillu qujagisareqalugu. Aammali nunaanni najugaqarputtaaq tunersuit nunap timaani najugaqartut Inorujussuit kutallutik oqaluttartut. Maannalu takoriartigu ullut ilaanni anngannguujunnguaq qanoq pineqarnersoq. Aqagu ullaakkut kanunga avammut qarmajartorumaarpunga. Puisilissuussoorngaasi. Suu. Puisersuit aikkua. Puisersuit. Anngannguujunnguaq! Ha? Paame qajaasaartunnguit! Anngannguujunnguaq! Ha? Anaana pikkorissuutinnguaq. Qajartaartussannguunarputit ataatat oqarfigissavara. Qajartaarteqqullutit. Anngannguujunnguaq! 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 Nalaami anngannguujunnguaq. Ullumi tamaani soqutinnguaqinerpoq. Illit toqussimavat toqussaqaatit. Naamik, qanoq aamma uanga toqussavara. Ullumili tamaani sumut pinnguaqinerpoq. Illit toqussimavat toqussaqaatit. Atali utaqqilaagallarta, angakkut isumasioqqaalaagallartigu. Nassaanngippat toqukkumaarparma. Angakkut arpaappattalerpara. Taamaasivara tunersuit tigusimagaat. Qaa, ujarniarsiuk. Qaa, ujapallanniarsiuk. Sumiittumi nassaragit? Aap. Taannaqa taama ilimagalugit. Aa, nuanneraluaq. Ila nuannersisorlu unikkami. Immikkoortup aappaa tulliani takujumaarparput. Ullumikkut eqqartukkagunaasinnaavoq. Assut. Kingullermi erinarsoriarluta aamma massakkut ussersorluta. Ussersorsuarluta. Nujarsui. Waa, nattoralissuaq. Nattoralissuaq. Arfersuaq. Ja. Qatittorputit. Tassa uanga takorloortarakkit arfersuit taamani oqaluttartut. Nattoralillulluusimaartorujorujussuaq. Ila inuit oqaluttuartaaserput. Nuann. Aamma ilissi piumagaangassi oqaluttuamik nalunngisaqarussi imaattorsinnaavarsi, oqaluttuarisinnaavarsi kikkunnulluunniit immaqa kammalaatissinnut imaluunniit angajoqqaassinnut aamma ussersorlusi. Nå, alapernaatsut ullumikkut tamaanga killeqassooq, nuanneraluaannarpusi aasiit. Inoqatikka tulliani takuss.